Hello guys, assalamu alaikum. Keén asón onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Toh onora aregguá video loi aiyí giyí, ze video gán e fuagar loi. Guys, aijja añí onore e fuagar video deháiyum. Onora video dekíle buzíba de, ibá horimma fua, ar yián horimma video de yián. Toh guys, solon añára video gán play gorí, onora yó són, añí yó sai, añára bekkúne ekku fúañti sai. Guys, onora video gán saiyó né? Onora video gán saiyó de dekíle to hámaká buzí zongói, yián kiyór babute video. Guys, e fuagá sono onora. E fuagá hono añára onorattú hom no, oto cúndoijjo uggwá fua. E fuagátti e hálotor modde kiyólla fora foijjé, itar hásilot ar adotor gune. Guys, e fuagáye hono ekkán no hono ekkán to sur goijjé. Sur goijjé de harone e fuagáre e hálot goijjé de. Soón onora, edún maincór sámoti e fuagáre bañdíyone, fottí zone aite zaite lati mare, suar mare, mani no marer de hono kessú nai. Kiyólla? E fuagá to onorattú aró hom no, oto cúndoijjo uggwá fua. E fuar hálot enlaka óiye. Kiyólla hoitó sailé, añí onorare age yó hoiyí, hásilot. Hásilot hoóde yián bicí bodda ziníc. Toh guys, e fuagár hásilot thík nai ba adot thík nai buli aijja e fuagár e hálot óiye de. Guys, agor zobanar burá buri ekkán hotá hoiyé, nizor suk hana goittó hoiyé, dec hana no goittó hoiyé. Suk hana goríle decóttu hórot kuzá hái fare, zodi dec hana goríle duniya sári zagói fore. Toh aijja yó e fuagár hálot éilla óiye de yián. E fuagáye dec hana goijjé buli e fuagár e hálot óiye de. Guys, añáre soón de, añár video soón de, éilla zedún youth bái en ókkol asón, onoráre hoóidde, añár ekká request, onora nizor suk hana goríyo, tarforó dec hana no goríyo. Dec hana goríle keén óibo de, e fuagár éilla óibo de. Guys, e fuagár hono añí niso banaidde no, e fuagár loiyóne onoráre ekkán mesal diyí de. Guys, onora to añár video soón, lekin añár channel gán subscribe no gorón. Guys, meherbani gorí añár channel gán ekká subscribe gorí diyon. Guys, añár video eddúr onorattú sairé bála lage de óile like, comment, share gorí ar face tákiban. Añí aró endilla endilla video anat tákiyum, onora bekkúnor age fon fan. Guys, eddúr video saán de hálla dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum.